Ӑна йӳҫӗтсе, пӗҫерсе, ӑшаласа ҫиеҫҫӗ. Витаминпа пуян ҫак ҫимӗҫ. Юлашки вӑхӑтра унран укҫа та лайӑх тума пулать. Сӑмах хутлӑ-хутлӑ купӑста ҫинчен. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Элӗк районӗнчи хуҫалӑхра тата хулари пасарпа лавккасенче унӑн хакне тӗрӗслерӗ. Сергей Волковӑн пуянлӑхне курсан уйрӑмах пахча ҫимӗҫ управӑшне кӗрсен куҫ-пуҫ алчӑраса каять. 20 гектар ҫӗр ҫинчен вӑтамран 400 центнер купӑста, 100 гектар ҫинче 300 центнер ҫӗрулми пухса кӗртнӗ. 23 тенкӗпе сутаҫҫӗ купӑстине. Хакӗ пысӑках мар. Им-ҫам, ҫунтармалли-сӗрмелли хутӑшсен тӑкакне кредит 27 процента ҫитнине шута илсен халех ҫуракин пайне кӑлармалла. Купса туянас текенсем питӗ нумай. Каждый кун 5-10 клиент звонить тӑвать. Башкири, Мурманск, Сыктывкар, таҫтан Рынок хакӗпе пӗр ку таранччен халь янӑччӗ 22 тенкӗпе, халь ҫак хатӗрленӗ купсана 23 ҫинчен илсе кайма хатӗр. Районӗпе пирӗн это пӗлтӗрхи ҫул 14-мӗш ҫулта эпир пуҫтарса илтӗмӗр ҫӗрулми лаптӑкӗ 1000 гектар майлӑ. Кунта килти хушма хуҫалӑхсем те кӗреҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ туса илчӗҫ 200 гектар ҫинче. Вӑтам тухӑҫ ҫӗрулми 14-мӗш ҫулта 183 центнерпа танлашрӗ ӗнтӗ. Кӗркунне сивӗ иртерех килнӗ пирки пӗр 15 гектарӗ уйрах ларса юлчӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, паянхи кун это ҫак купӑста рынок пасарсенче ҫитменни те палӑрать. Ну, ку енӗпе каласассӑн паянхи куна пирӗн сутмалли районти хресчен фермер хуҫалӑхӗсенче тепӗр 2000 тонна майлӑ купӑста хранилищӗсенче пур. Вӗсене пирӗн ӑшӑ ҫанталӑк киличчен те апрель мӑнкун уже 12 апрельте ҫитетчӗ унччен сутса пӗтермелле. Шупашкарти пасарта хамӑр тӑрӑхри купӑстана сутаҫҫӗ. Ҫапах та сахал. Ытларах кӳршӗсенчен туянаҫҫӗ. Купӑстине мӗншӗн Марий Элтан илсе килетӗн? Потому что чувашскинче купӑстасем уже юлман почти что. Марийскинче купӑстасем питӗ лайӑх ӳстереҫҫӗ, нумай ӳстереҫҫӗ. А вӗсенчен миҫе тенкӗпе илетӗр? Вот 21 пе илнӗ, 23-пе сутатпӑр паян. Хамӑр тӑрӑхсенчен илетпӗр, конечно. Если фермерсем патне звонитаппӑр, если, например, вӗсем продукци пур таки, хатӗрлесе хураҫҫӗ, килсе килсе, конечно, сутатпӑр. Купӑстана ҫӗнӗ ҫулччен 19-20 тенкӗпе сутнӑ. Эрне каялла та ҫав хакпах туянма пултарнӑ-ха пасара ҫӳреме ӳркенменнисем. Кам лавккана ҫӳреме кӑмӑллать, вӗсен енчӗкӗ 10 тенкӗ ытларах ҫӳхелет. Тамара Васильевна купӑста туянма васкамасть-ха, хакӗ тивӗҫтермест. Тавар хӑй хаклӑхӗ ҫумне 25% хушаҫҫӗ-ҫке. Сухан темме килнӗ пулӑттӑм, хаклӑ пукка тӑхтап-ха. Штатӑпа йӳнӗреххи тупаяп-и? Николаевна кайса пӑхас пать вара. Пӗлтӗр те кунта йӳнӗ пулса где-то рублей 16, наверное. Кӑҫал ик хут анчах мар хаклӑ. А купӑсти мӗнле пек кунта Купӑста кунта питӗ чаплӑ купӑста пулса пӗлтӗр. Кӑҫал та тӑварларӑм ӑна илсе, питӗ чаплӑ. Федераци сечӗсенчи лавккара купӑста 32 тенкӗ те 70 пус. Кунсерен 50-60 килограмм туянаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра купӑста ҫимелле-ши е кӑштах чӑтмалла-ши? Купӑста яланах ҫимелле. Свежий, соленый, квашеный, только не маринованный. Халь пока магазина кӗтӗмӗр те 30 тенкӗ таран. Ҫантул парса пӗлмест. Вӗсем анчах мар-ха ыттисем хаклӑ. Унта не только вӑл, пурте хаклӑ. Пӗрин панче 30 тенкӗпе килет уже магазина, тепӗр панче 28 тенкӗ ытларахпа килет. Фактически ҫак фермертан тӳртен килмест. Ҫавӑнпа та кунта тӗрлӗрен ну, енсем. Пӗрремӗш вӑл лавккасем те суйма та пултараҫ пуль тесе каламалли пур. Мӗншӗн тесен вӗсем 30% ытларах хӑпартма пултараймасть хакне. Ҫавӑнпа та посредник урлӑ тепӗртак хӑпартаҫ. Е посредниксемпе вӗсен ҫӑмӑлтарах ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та вот пирӗн хамӑн хуҫалӑх руководителӗсене, фермер ертӳҫисене вот активнӑрах пулмалла. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.